Y Aruba Bank ta sigui cu nan campaña di Good for the Neighborhood. Un scol mas cu a participa ta Mon Plaisir College, cu a sorprende te hasta nan mes cu e bunita resultado di e proyecto aki pa nan scol. Laga tur hende sa cu nos a caba cu nos proyecto, cu nos a drecha nos, nos a pone un pida un grasmat cu un dak y nos tin un bar tambe rond pa e muchanan por para y come den pauze y tambe nos a drecha full e cantina como cu manera a bisa den e press conference caba cu nos a focus mas riba salubridad y beweging. Dus nos a drecha e cantina y nos a haci e veld di hunga basketball cu futbal, nos a haci bunita pa muchanan por hunga riba dje. Nos a make tres proyecto cu e 5000 florin cu nos a haya di Aruba Bank. Nos tabatin un sponsor so, nos dus nos a mantene e sponsor tiki. Y ya, esey ta tur loke nos a haci. Nos tabatin hopi mucho cu a yuda nos. Dus nos a haciele mas o menos den 2 siman ey pa keda cla cu e proyecto full. Aunke cu un siman pisa atras di lomba, tanto studiantenan como Aruba Bank ta contento di mira e proyecto concretisa, dunando e alumnonan asina mas opcion durante pauze y tambe un cantina nobo pa un y tur por goza di dje. Como coordinador, mi tin bista di scol y mucho nan juffrouw, cu a traha duro pa nan proyecto. Mi tin bista cu nan a traha extra duro, pa motibo cu un siman hopi preta, mere 2, 3 siman tin pa proyecto. Tambe ta un siman pisa pa motibo cu nan tin CP y proefwerk e siman ey, cu nan mester entrega proyecto. Dus e ta ban bisa cu schedule shift, cu mucha ta bin, cu mucha ta bay, cu mucha ta val in. Y juffrouw tambe cu ta bin cu ta val in pa e proyecto por sigui, cu nan por make tanto e proyecto, tres proyectonan cu nan tin, y nan study nan tambe cu tin un CP week cu ta pa pasa.